tanto se convierte en una tragedia. La mente ha calculado que todo está feliz, que es lo que muchos piensan, pero no saben que todo eso tiene consecuencias. Y la consecuencia es lo que estoy viviendo, y esa consecuencia pues, está afectando bastante a mí. Y no solo a mí, sino a bastante personas que me aman. No sabía que esto iba a ser tan, tan difícil. No sabía que la presión iba a ser tan complicada. A tus familiares llorar todos los días. Qué horrible. Diosito, ojalá no pueda estar tranquilos. Qué feo. Piensa que puedes tener. Piensa que. Tienes todo tranquilamente calculado, que todo está feliz, que es lo que muchos piensan, pero no saben que todo eso tiene consecuencias. Y la consecuencia es lo que estoy viviendo, y esas consecuencias pues están afectando bastante mi vida. Y no solo a mí, sino a bastantes personas que me aman. No sabía que esto iba a ser tan, tan difícil. No sabía que la presión iba a ser tan complicada. Tarde o temprano esto va a calmar, se va a calmar. Todo va a estar más tranquilo. Qué desesperante, loco. Ver a tus familiares llorar todos los días. Qué horrible. Qué vergüenza. Entiendo por qué a mí. Pero chao, chuchas, primera vez que me desahogo en directo. Siempre lo tengo que hacer fuera de directo, qué mierda. Ya tocaba yo. Amo las batallas porque puedo botar todo cuando viene la emoción, gritas con todo y oh, eso es hermoso, te desahogas.
chiquito. Voy a comenzar una nueva historia. Creo que muy rápido me cayó todo esto. No pude terminar mis planes acá, en mi tierra, donde nací, donde crecí. No los puedo terminar porque muy rápido han pasado muchas cosas. Me va a doler bastante, mucho. Sé que no te va a abandonar nunca, Peter. ¿Mm? Ahí voy a estar contigo hasta las últimas, tranquilo. ¿Eh? Nosotros somos tu familia, hermano. No estás solo. Somos mucha gente que te queremos, mucha gente que estamos atrás de ti, queremos un bien para ti. Tu familia te quiere, tu familia ya que está todo el día encima de ti porque ellos se preocupan. Tienes una comunidad la más grande de casi del mundo, por decirte.